Matan para hadirin para pemirsa ingkang kula hormati kang insyaallah dimulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah Ansor nanti desa Kabunan pada bulan suci Ramadan ini 1442 Hijriah ada agenda yaitu setelah pelaksanaan sholat tarawih berjamaah ini wonten ngaji bareng Ansor yang insya Allah ini akan bermanfaat bagi kita semua. Allahumma amin ya rabbal alamin. Teman-teman hadirin ingkang kula hormati, kaulo selaku ingkang badhe dipun suwuni saking Ansor untuk menyampaikan semesta kajian penyampaian yang saya baca dari kitab ini namanya kitab Minah Husaniyah yang insya Allah ini berisi tentang yaitu wasiate Kanjeng Nabi dumateng sahabat Ali karramallahu wajhahu. Kitab Al-Minah Husaniyah ini dikarang oleh As-Sayyid Abdul Wahab Asy-Sya'rawi. Kitab ini katanya digunakaken dari para habaib dalam berceramah. Kula tak pirengaken ceramah almarhum Al-Habib sing biasa tengah muslim sing sampun sedo sinten jenenge Ali. Sing teng Masjid Al-Muslim Nehor atau Habib Amir iku ngemaosan yang ngaji mesti kitab Minah Husaniyah dilanjutkan anak saya yang ari nukil ari dalil yang ngene kitab Minah Husaniyah tidak lebih dari itu. Kulo teng Pekalongan bisa mawon. Jadi kitab niki kitab Minah Husaniyah minangka dadi wasiate Kanjeng Nabi marang sahabat Ali, di mana sahabat Ali itu menurunkan marang keturunannya Kanjeng Nabi. Maka banyak digunakan untuk para habaib untuk berceramah, mencari dalil atau berhujjah dalam menyampaikan tausiah. Artinya ini dicepeng temenanan dari para habaib sehingga kaulo niki badhe istilahipun macana kajian tertuju untuk lapor kiai Kusdat. Jadi saya akan membacakan barang-barang bukan hanya sing salah ya benar-benar artinya apa supaya nanti juga wasiat tekan ini kita memiliki nek benar-benar dilakoni silakai sini. Niki insya Allah dadosaken yang sampeyan kabeh niki badhe dipun paringi rahmat saking Gusti Allah. Kang langkung bulan Ramadan ini ya, kalau sampeyan kabeh bisa ngaji bareng ya, kuliah subuh, kuliah asar, ibadah sholat tarawih, kejar Kanjeng Nabi angger bulan raweh gelem nang majelis ilmu. Man hadara majlis ilmi fi Ramadan katabahu ta'ala lahu bi kulli qadamin ibadatan sanatin. Angger nyowe gelem nekani pengajian majelis ilmu di dalam bulan Ramadan, maka kata Rasul setiap langkah kita saja sudah dihitung 1 tahun ibadah. Makanya Mas Wahid ada dewek ya berarti samudran benar ya. Niki dihitung 1 tahun ibadah di dalam bulan suci Ramadan. Sehingga mudah-mudahan yang tekan ini ya insya Allah mudah-mudahan yang sampai kabeh tergolong ibadah datang Gusti Allah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Nyongkwe berarti jatahe seminggu kue berarti pirang dina Mas? 6 hari dikurangi potong 1 hari. Kalau Jumat sih berarti ada 5 hari.
5 hari saya mengisi di Mushola Al-Amanah Iddah Minah Husaniyah jumlahnya anak 20 lembar sehingga disampaikan 5 hari berarti sadina kudune 4 lembar. Jadi kerjane utama macane madan banter sing penting sampai ngrimo kena. Sebabnya apa? Lah kewasiate Kanjeng Nabi diisi disampaikan maring sahabat alih sing muga-muga niki bisa dilaksanakan. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu wa nafa'ana bidaraini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah sekabian puji kulillahi kadwe Gusti Allah Rabbil alamin kang ngarani wong alam kabeh. Wassalatu lan utawi tambahi rahmat wassalamu lan tambahi keselamatan iku ala sayyidina muka tetep ing atas Gusti kita Muhammadin rupane Kanjeng Nabi Muhammad wa ala alihi lan ing atas keluargane Kanjeng Nabi wa sahbihi lan sahabate Kanjeng Nabi wasallim lan tambahi keselamatan. Jadi Kiai Wahab Asy'ari niki ketika aran kitab sing pertama ayat 10 sampai kabeh ngertosi bahwa wong pesan harta sing aktif kuwi didhawuhi dengan membaca bismillah. Kullu mri'in bibalin la yuqra'u bismillahirrahmanirrahim wa huwa aqfa'un aw ajdaman. Kanjeng Nabi anggar sesuatu yang baik tidak didhawuhi dengan bismillah maka direken kaya hewan sing ora ana buntute. Artinya apa? Niki kurang keberkahane. Jadi sesuatu yang baik itu harus didahului dengan membaca basmalah. Panlangan membaca bismillah, kan ngaji membaca bismillah, kan kula sampeyan kabeh lunga dengan tapi lungane sing yang sampeyan kabeh bermanfaat pokok didahului dengan bismillah. Maka pengarang kitab ini pun sama, ketika nulis kitab pertama ketika tulis bismillah ini. Panjenengan bisa mengalami dimanapun tempat itu mesti didahului dengan bismillah. Setelah itu membaca hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Orang guru kita tok saiki wong bocah ngarang skripsi bae didahului dengan alhamdulillah. Contohnya segala puji bagi Allah itu baik alhamdulillah. Jadi segala kitab klasik pun dari dahulu sampai sekarang dibaca oleh mahasiswa. Setelah bismillah ning kata pengantar mesti segala puji bagi Allah. Artinya membaca alhamdulillah. Sausia alhamdulillah mau sholawat. Mau sholawat datang Kanjeng Nabi, mari keluargane, mari sahabat-sahabate Kanjeng Nabi. Wa ba'du lan sawise kang tinutur utawi muqaddimah mau alhamdulillah nanti wasallim fahadi maka utawi ikilah kitab iku wasiatun nerangna wasiat al-Mustafa alaihi salatu wassalam rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan dadi pilihan li Ali bin Abi Thalib maring sahabat Ali bin Abi Thalib. Kitab Minah Husaniyah niki manerangna wasiat Kanjeng Nabi maring sahabat Ali bin Abi Thalib. Ali bin Abi Thalib sesama rupane mantune Kanjeng Nabi. Sing mantune Kanjeng Nabi ya engko dadi khulafah sing nomor 4 yaitu sawise Abu Bakar, Umar, Utsman, atare Ali bin Abi Thalib. Isine kitab niki panerangna wasiat Kanjeng Nabi maring sahabat Ali utawa maring mantune Kanjeng Nabi. Qala ngendika sahabat Ali jangan undang-undang ni ingsun sama si undang sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Sahabat Ali ngomong suwijine dina aku diundang dari Kanjeng Nabi. Fahala tu mangka persepen sapa ingsun ma'ahu sartane Kanjeng Nabi fi manzilihi ing dalam umai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suwijine dina sahabat Ali diundang dari Kanjeng Nimai Kanjeng Nabi itu kurung loronan tok mukur berduaan dalam keadaan sepi. Sawise tundan dari Kanjeng Nabi, faqala maka ngendika sapa Kanjeng Nabi li ingsun sahabat Ali. Kemudian Rasul mengatakan kepada saya, sahabat Ali, apa sih itu makna? Ya Aliyu, sahabat Ali, anta utawi sira iku minni sartane ingsun bibi bimang zilati Haruna kelawan nganggo-nganggone umahe Nabi Harun bin Musa alaihi salam saking Nabi Musa alaihi salam. Jeung Nabi jarene jeung Nabi ngomong sahabat Ali nyompongan ke Makkah ieu nyompongan nggone umahe yaitu umahe Nabi Harun saking Nabi Musa alaihi salam. Berarti Nabi Harun Nabi Musa ini anak di kota Mekah. Jadi kawasan Kanjeng Nabi mari sahabat Ali. Khairu anna la nabi ba'di ngomong Kanjeng Nabi mari sahabat Ali la nabi orang nabi iku maujud ba'di sawise aku jare Kanjeng Nabi. Orang nabi setelahku jare Kanjeng Nabi. Ini sak temene ingsun Kanjeng Nabi Muhammad itu usika bakal maring wasiat ingsun Kanjeng Nabi ka ing sira sahabat Ali al-yauma ing dalam dina iki. Sawise sahabat Ali undang dari Kanjeng Nabi Ali, kamu tidak maksudnya udah dia Ali kita pembebasan. Lecar masalah kebunan nyom mohon oleh pembangun umai Nabi Harun umai Nabi Musa. Nyong ngomong ya tengok kena aku kue nabi sing nabi sama satu orang nabi maka tidak dia akan wasiat kawan jadi Kanjeng Nabi mari sahabat wasiatnya nopo in anta jadi Kanjeng Nabi mengucapkan mari sahabat Ali in anta lamun ngersa so in anta lamun siro iku hafadha ngerasa sopo siro hak wasiat. Jadi Kanjeng Nabi jikalau kamu bisa menjaga, bisa melaksanakan wasiat ini, jadi Kanjeng Nabi mari sahabat Ali ista mangka urip sopo siro hamidan hale den puji wa muta'alaman mati sopo siro syahidan hale dadi wong sing syahid. Jadi Kanjeng Nabi ngomong karo sahabat Ali arba sakene yang karma kene Ali tengok kena angger kon bisa apa bisa ngamalna wasiat aku kon uripe bakal dadi wong sing terpuji lamun mati kon bakal mati syahid wa ba'asaka lan bakal nangekaken ka ing sira sapa Allah Gusti Allah yaumul qiyamati ing dalem dina kiamat faqihan hale dadi wong sing alim fikih aliman tur dadi wong sing alim. Tur besok jarene Kanjeng Nabi angger kon bisa berpesan maring wasiat aku besok ning dina kiamat ketika dibangunkan dari alam kubur panjenengan wonten dadi wong sing ahli fikih wong sing ngerti tentang agama. Jarene Kanjeng Nabi ngomong mari sahabat Ali akan bisa merasa menjaga artinya bisa melaksanakan wasiat Kanjeng Nabi pun uripe dadi wong sing terpuji lamun mati dadi mati sing syahid lamun kang besok ning dina kiamat dibangunkan termasuk orang-orang yang faqihan aliman wong sing ahli fikih wong sing ngerti. Apa wasiat Kanjeng Nabi iki mulai lebet sing pertama ya aliyu sahabat Ali man utawi sapane wong iku akala mangan sapa wong al halala ing barang sing halal
sofa maka bening opo dinuhu agamane wong warqa lan enteng lan tipis opo qalbuhu atine wong walam yakun lan ora ana iku lidakwatihi kaduwe dongane wong mau opo hijabun alim-alim. Sing pertama wasiat Kanjeng Nabi maring sahabat paling angger ana wong kowe mangan barang sing dipanggil barang sing halal barang sing halal sofa dinuhu maka agama dan pandai agama sing enteng. Artinya apa? Yang sampai kabeh lakoni agama iki dilamae ora abot. Terus napa? Yang sampai kabeh ora kalbu punya hati-hati yang lemas. Atine ora atos, ora wong kowe dadi wong diomongi ya wong iki mboten. Jadi wong sing bisa nerima mari nasihate wong liya. Wis sanggar wong barang yang dimakan adalah barang yang halal ataupun mencarinya dari sumber yang halal. Maka ketika berdoa wong sing mangan saking barang sing halal niki dari Kanjeng Nabi wasiat dari Kanjeng Nabi la wala yakun lidakwati hijabun, tidak ada penghalang. Artinya napa? Angger nyomangani barang sing halal insyaallah donga-dongane nang sampeyan tapi cepet dikabulaken dening Gusti Allah. Tapi sawalike waman lan sampeyan niku akal lan sapa al harama barang sing haram, bukan barang sing benar haram atau mencarinya dengan cara yang haram, gitu ya. Maka mati opo qalbuhu atine wong mau wa khaffa lan enteng opo dinuhu agamane wong wa da'ufa lan apes opo yakinahu keyakinane utawa iktikote wong wa hajaba lan bakal nutupi sapa Allah Gusti Allah da'watahu ing dongane wong wa qallat iki diperhatikan wa qallat lan setitik apa ibadatuhu ibadah wong. Terus walike agar sing barang-barang sing diharamkan yang mencari kita dengan mencari uang dengan barang yang halal yang haram iki dari Kanjeng Nabi wasiat menggara wong mangan sing haram sing maka matinya hatinya akan menjadi hati yang mati. Hatinya keras. Aku terpanjang ini bisa dipirsani ini sampai ngaji niki diperhatikan di masyarakat baik atau diterapkan. Kalau kata jadi ya. Nopo yang sampai kabeh mati watine ya agamane yang enteng agamane yang sultan sing luwih nopo malih yang sampai kabeh dongane ora bakal diijabahi dening Gusti Allah. Lan nopo pokok ibadah tuh ibadah secuil. Jadi wong makan barang sing haram ada dosa kena kosongkan ibadahnya. Sebagian yang dimakan ada juga barang yang tidak halal. Arwah, aku ya, mau diperhatikan ternyata orangnya seperti itu. Oh, itu kapan seperti itu kemudian panjang. Ketika yang sampai kabeh dimakan barang yang haram, makanya sampai kabeh pun abot melakukan ibadah itu abot. Niki wis wasiate Kanjeng Nabi sama kaya kowe. Jika beriman caranya yang berusaha dari wong sing aman memperbaiki diri sendiri. Baik dari sering makan yang kita makan, ya, yang sampai tapi bisa. Oh iya, jelas. Ternyata yang berarti keringat paling ringan, mulai semalam dan ternyata yang sampai kami ternyata berpengaruh kepada diri kita pribadi masing-masing. Ini wasiat Kanjeng Nabi mari sahabat. Selanjutnya pun wasiat Malik ya Aliyu, sahabat Ali. Ida hadaba tetekalane genduk sapa Allah Gusti Allah utawa Gusti Allah niki sewot ala ahadin ing atase wong salah suci ketika Gusti Allah niki marah kepada seseorang rozaqahu maka bakal maringi sapa Allah ing wong malan ing barang haram sing haram. Ketika Gusti Allah ini berdua utawa jangan, itu Gusti Allah mendengar rezeki mari wong. Tapi nopo barang rezeki itu rezeki sing haram. Barang sing rezeki apa? Tidak, tapi rezeki sing haram itu menandakan bahwa Allah ini berdua kalau sampai tapi lagi jaga kalau salah si jenis dosa.
Fa idza syadda jare Nabi maka tetekalane banget apa hadabuhu jengkel utawa benune Gusti Allah alaihi ing atase salah suwijine wong wakala maka wakilan sapa Allah bi kelawan wong syaitan ing setan. Napa? Setane napa? Yo kang paring berkah sapa setan lagu maring wong mau fi ing dalem barang sing diaramaken dening Gusti Allah. Ketika Gusti Allah bener-bener jengkel maring setunggal wong, Gusti Allah makin akan maring setan. Setan apa? Niki ngomong setan niki memberikan keberkahan apa kemarin rumah, tapi apa barangnya sudah halal diharamkan dari Gusti Allah. Wa syuhhabahu lan ngancani sapa setan ing ahad wa yasta'alahu lan nungkulakan wa yastabilahu lan nungkulakan sapa setan ing aku ing ahad bid dunya kelawan golek tentang dunia top andini ngaritakan maring bab masalah agama. Jadi ketika yang sampean kaping ngapunten ana wong kapole suci niki kudu diteleng dhisik. Diteleng napa? Niki wonge suciye dari barang yang halal atau yang haram. Ketika suci ternyata mohon maaf dari hal-hal yang diharamkan, berarti Gusti Allah ini benar-benar jengkel nemen aroma. Jadi ketika yang sampai kabeh dina diparingi rezeki ini tapi pasti haram. Tapi akeh, punten. Contohnya blek-blekan mau fungsi masalah nomor iki. Duitnya tambah akeh. Niku berarti Gusti Allah niki tambah lagi jengkel karo mau. Sebab sih dibayar, tapi kita harus diharamakan. Jadi dibuat ini, malah justru lagi dibendungi dari Gusti. Maka orang-orang yang tersebut, orang-orang yang dari bangsa haram, nopo pasti akan berlomba-lomba ketumpul utang terus-menerus akan bergelimpangan goleti mari harta pidato, meninggalkan bab tentang agama. Sekolah dia kalau duit mana-mana masuk duit, sore duit, masuk duit, ya betul, uripe. Rumus berapa kan, guna kemauan, selalu seperti itu terus. Wa yastahillalahu umur dunyahu. Ya, setan simo diwakilkan dari Gusti Allah mau, setan ini malah batiri, malah gampangaken apa? Umur dunyahu bab tentang duniawinya. Gampang dari wong sing kaya sing ora tau sembahyang malah kaya jadi malah suki lah. Apa sampean berarti perlu keyakinannya diuji keagamaane terus ngaten. Aja diteleng wong sing suki jebule kaya terus sembahyang musuh. Lah hati-hati apa diteleng. Sing budi suki dari mana dulu? Lah nek suki nek para sing ana kok. Siapa manfaatnya? Kalau terus ngaten. Jadi nek Gusti Allah wa yastaghillahu umur dunyahu. Setan iki gampang bab tentang dunia ini. Dikoroskan mengenai dia nafsu ditambah ini menumpuk harta terus. Wa yaqulu lan ngucap sapa setan Allahu ya Allahu Ghafurur Rahim. Ngomongnya anggar barang sing haram ya, contohnya kayak korupsi ya, misalkan gitu ya. Korupsi kan barang yang haram gitu kan ya. Sejarah setan kepada setan sih barangnya gitu kan. Besar apa Gusti Allah tuh maha pengampun. Misalkan sih ngomong di sini Gusti Allah tuh maha pengampun lah mau barang salah. Tapi memang Gusti Allah semakin laki lari setan ngomong sih luar bangsi haram mau dikit isi kita yang kuat. Gusti Allah niki semakin akan mari setan lo berarti setan mau lagi seneng gumpati mau besok kok kantane setan ketika ning akhirat ning neraka. Mau jadi boyo-boyo wow jadi setan bang akan sini.
korupsi miliar kalau 100 pada baik jadi sampai ini saya cinilan di sini itu pada baik kan ada belum bingung ada korupsi yang pasti nggak ya terus ada tambah kau ini sih ya gimana tak ada lagi jadi pada baik nyorong sebu kalau satu sebu pada baik sendiri memang berbeda dari mana mengenai penggunaannya juga berbeda itu jelas berbeda sih kayak itu mikirnya kan mesti ngapain jadi ketika yang sampai ya boleh tetap ya lebih banyak usahanya enak teman pada baik betul saya sampaikan ya ada sahabat Ali masyafara orang lumampah otawa orang melaku sapa ahadun suwiji taliban kang luwih sapa wong hal haram ing barang sing diharamkan dening Gusti Allah masyian hale laku enggak ana wong salah setunggal wong golek perkara sing diharamkan dening Gusti Allah masyian boleh loro karo sing diharamkan karo laku illa kecuali karena ana sapa asyaiton syaitan itu korinahu barengi sapa setan ngancani sapa setan ing ahad kan boleh taruh sing aram boleh mlaku ya setan melu barengi mlaku barengi wong sing kan lakone perkara sing diharamkan dari Gusti wala raqibat illa kana radifahu ada baik ketika orang simpan golek barang sing diharamkan dari Gusti Allah rokiban boleh boleh motor utawa boleh kendaraan ya ilang kana radifahu setan yang bonceng ini si bonceng si mumun dia si bonceng dari ini bonceng ketika kita mencari barang sing diharamkan melaku ya setan barang ini ketika ngone motor ngone mobil misalkan barang yang disare adalah barang yang haram maka setan yang bonceng udah berine agak katon bae sebenarnya katon ya karena ya iso lanjut saja ya itu barang kemarin yang sampai kapitakan ini wala jama'a ahad malul haraman illa akal syaitan wala nasiya ahad ismahu wala jama'a lan orang mulakan sapa ahad nang suwiji malan ing barang utawa ing benda haraman kang haram illa kecuali akal mangan ing malan sapa asyaiton setan wala nasiya lan sapa ahadun wong suwiji ismahu ta'ala ing asmane Gusti Allah Ta'ala ketika yang sampai kabeh sing dikumpulkan dan sing diharamkan dari Gusti Allah maka sing mangan niki setan barang-barang mangan sehingga anggar golek barang sing diharamkan barang yang dimakan adalah barang yang haram maka dilalai orang maca bis kalau asmane Gusti Allah. Ayo, coba sama dengan itu, ngomong dengan itu. Masih makanya ada beda. Sebab apa? Sebab bisa tutup Gusti Allah. Ya, si malam kesetan. Sehingga orang rambutan kalau asmane Gusti Allah, buru-burukan maca bismillah, tam-tam tok. Terus gimana kita kelaku dan ini pasti wasiat panjenengan benar anaknya. Tinggal panjenengan nanti bisa mencermati kehidupan sehari-hari yang sampai hari. Jadi kita harus mensampaikan kabar barang sejarah maka dari Gusti Allah maka sing temangan barang-barang setan sehingga kelawan maca asmane Gusti Allah tegese maca bismillahirrahmanirrahim. Maka yang sampean kabeh anggar pangsing halal, pangsing haram itu ada pilihan kita. Pilihan yang sampean kabeh masing-masing. Haram yang berdampak kayak gue, halal yang berdampak kayak gue. Hingga saya kanjeng Nabi wa nasiya ahadun ismahu ta'ala indal jima'i illa syarika syaitan fi waladihi wa dzalika qaulu ta'ala wa syarikum fil amwali wal auladi wa idhum
makanan siang makan dari pisau yang dimakan kita, maka dapat berpengaruh terhadap putra putri kulo sampai kabeh. Aku tadi, maka terkadang aku ya, memang ini benar, tapi kadang uang nyekolak mereka, sekolah ini dulu akan tetapi ketika dari hal hartanya untuk sekolahkan anak itu dari hari-hari yang haram, coba bisa dilihat. Anaknya orang pintar siapa kamu itu bisa berpengaruh karena yang diberikan adalah dari barang yang halal dari halal. Jadi sangat agar sampai bisa meneliti. Ini memang benar kejadian seperti itu. Makanya yang berpikir nanti untuk diri kita sendiri orang semari mulia, coba mikir-mikir dalam ini pengaruh yang anak kayak gitu. Apa yang pernah paman bahas haram nasi anak ini? Buat sih diri sendiri gak usah untuk orang lain panjenengan. Nyoba ya dia anaknya nyoba ya dia, minum waktu nyoba ya dia, berarti nyoba ya dia. Ini ketemu yang nanti seperti itu. Jadi segala sesuatu yang kita makan berawal dari makanan itu berpengaruh terhadap diri kita, berpengaruh terhadap keluarga kita, dan berpengaruh ternyata terhadap putra putrinya yang sampai kafir. Jadi yang sampai kafir, apa? Dia memperbaiki diri di sana. Iwan Maring Gusti, aku Yesus kelakuannya mandul. Nanti mungkin salah-salahnya diperbaiki saat itu. Sebab mau. Panjenengan harus ngerti antara makan dari barang yang halal ya atau barang yang haram nanti akan kembali pada diri kita, keluarga kita, termasuk anak-anak yang sampai kesalahan. Jadi membuat dipikirkan diri kita pikirlah nyong panjenengan kabeh yang isi nong dikian ya. Nah, sosok kan isi nong kemarin sih urung bojo, kalau saya ini membuat dipikirkan ya harus mencari seperti nanti akan berpengaruh seperti ini ya. Anaknya, keturunan seperti itu, ya berarti katanya gunakan seperti itu. Mohon maaf, akhirnya saya harus seperti itu. Karena tadinya bisa dibuat oleh kesehatan masyarakat yang dari sahabat dan itu di rumah masak apa yang benar, ya itu di rumah masak oh iya benar. Yang benar kayak gini, itu benar nih. Kalau sampai kaki yang orang mari pistol, ya benar nih. Kalau sampai kaki kita boleh bagi apa yang seperti itu. Wala cengakan ya Ali wa sahabat Ali itu wasiat kanjeng Nabi Malik la yaqbalu orang bakal terima sapa Allah taala Gusti Allah taala sholatan ing salat bila wudu'in tanpa banyu wudu ya salat tidak akan diterima ketika bukan banyu wudu. Syarat saya salat dan wudu wala sedekatan lan ora diterima sapa Allah sedekah wong minal harami saking barang sing haram. Sampai sedekah samiliar tapi barang sing haram layak berubah. Berarti diterima Gusti Allah. Mending syekh tapi sing halal boleh teh. Kan tidak masalah disebutkan. La sholata la yaqulu ta'ala sholata bila wudu'in wala sedekatan minal harami. Orang diterima sholat wong sanggar orang penuh wudu. Orang diterima sholat wong soal sholat wong anggar sholat ini saking barang sing haram. Ini sebenarnya maksudnya disebut main sahabat mulai sampai pada ketika bersodakoh itu sampai kan itu benar-benar ya Allah ini sodakoh disukai itu biar sebenarnya keras barang sing haram. Itu sih diterima dari Gusti. Ya Ali wa sahabat Ali wasiat malik kanjeng Nabi mari sahabat Ali la yazalu orang lain sapa al-mukmin wong iman wong sing mukmin fi siyadatin ing dalam nambah fi dinihi ing dalam agamane wong malam yakul selagi para mangan sapa wong al harama ing sing haram artinya apa agama yang sampai kafe orang tambah ketika yang sampai kafe sisi di tangan itu barang yang dari haram. Angger pengen yang sampai kafe tambah imane tambah agamane makanlah dari barang yang halal. Ini seperti itu. Kita akan semakin bertambah ketakwaan yang sampai kafe keimanannya semakin iman semakin ibadah tentang berarti menandakan di antara si pun yang sampai kafe yang dimakan sudah benar yang sampai kafe tambah ilmunya tambah agamanya.
jadi seperti itu. Jadi wasiat Kanjeng Nabi mari sahabat amin. Aku tadi kan bukan pedes tapi perlu saya sampaikan apa adanya. Sehingga sampai kau bisa berpikir untuk muhasabah, untuk introspeksi diri masing-masing. Ya Ali sahabat Ali, wasiat Kanjeng Nabi Muhammad Ali, man utawi wa man lan utawi wong iku farqa misah sapa wong al ulama ing ulama. Sesapane wong ora tau jagungan karo ulama, ora tau jagungan karo para wong sing ngerti mata maka mati apa kalbu atine wong wa amalan picak apa anto atillahi ta'ala saking taat maring Gusti Allah. Angger wong suara perkara ulama, suara ngaji beberblas, maka jare Kanjeng Nabi wa man faraqal ulama ma taqallu pertama mati atine. Mati apa sih contohnya? Kau semua kok angger dene masukan orang-orang terima, kok tandane ati sing mati. Tidak bisa menerima nasihat. Kok artinya kau mesti mati artinya. Terus kenapa? Cara Kanjeng Nabi wa amma antu atil ta'ala harus para ulama atau wajib maka akan menjadi orang yang buta akan mentaatan kepada Allah. Beberbelas orang gelem. Yang orang para baru-baru ngerti sholat, baru-baru ngerti ibadah. Ya karena orang paling kumpul, orang paling marah karo ulama, senengnya bisa karo ulama. Karena Nabi kan nanti dari waktu kata semakin saya di zaman ala ummati akan datang suatu zaman dari Kanjeng Nabi. Ala ummati ing atas umatku akan tekan atas zaman ing atas umatku nopo ya firuna minal ulama wal fuqaha. Umat niku wis adu karo ulama, wis adu karo sing ahli fikih. Orang tau ngaji umat ini kok akan datang masa itu Kanjeng Nabi. Angger wis tekan iki, masa iki wis tekan dari Kanjeng Nabi. Umat itu suara belum ada kaji karo ulama, orang belum ngaji belajar fikih. Fayabdal yahu bisalah satu kaliyatin dari Kanjeng Nabi. Maka Allah akan menurunkan 3 macam cobaan atau belah. Yang pertama, yarfa'ul barakata min tasbih, akan diangkat keberkahan dalam kehidupannya. Kasep terusan takilah berkait. Sebab apa? Mau kau tidak dasari kalau agama. Wal kedua perkara bersembunyi pangan juta. Orang didasari agama yang dimakan orang yang tidak tahu sumbernya. Akhirnya apa? Ya mau orang anak duitnya kapan yang ada tapi ketenangan tidak ada. Nomor loro nek kang harus orang belum karo ulama berkor belum ngaji. Nomor loro bisa itu alaihi sultan dzalimin akan dipimpin oleh orang-orang yang zalim. Si nomor kelima pada begini ya kharujuna minad dunya bi iman. Ang harus orang belum ngaji, orang berkor ulama, orang belum agama maka akan keluar dari alam dunia ke mati orang gawa iman. Na'udzubillah min dzalik. Mulai berpikir, iya ya, makanya orang ngerti mati ini kapan? Bukan orang ngerti, orang mati kan ngerti. Orang inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ngerti sama. Orang Gusti Allah ini alam dunia ini wis menentukan takdir masing-masing. Ketika nyong sampean anak mati itu anak mati itu ya anak anak. Orang ngerti Pak, saya nyong sampean kami, sih dilakukan apa? Nyong sampean kami harus mikir kehidupan yang lebih panjang, rupanya kehidupan akhirat. Otomatis nyong sampai kabeh akan berpikir iya, nyong dari kita iya tetap dua alam dunia sing anak-anak terus apa dunia sing nikmati siapa? Sing ditinggal dong. Nyong nih karena apakah menikmati? Angger ada belum soda apa terus dibalik nang nyong sing mak ada orang entertainment karena kabut disuruh duit dua anak di bojo ya nyong ninggal dunia dan orang ngerti ya orang itu sudah nyong sing meninggal nggak ketangisan gitu. Sampai tak dengan alatnya mikirnya yang sampai tak bisa ikut baik. Lu duit ya iya, tapi yang sampai tak aja nikah ibadah datang Gusti Allah. Bukan yang sampai kabeh itu bener terus ya. Kabeh menungso pasti niku hukume wajib sing arane balik-balik Gusti. Wong sampai nikah baik, lu mau kan orang anak, mau bakal orang anak mani. Jadi lu sampai kabeh perlu menyesali, lha mau orang anak kok nyata mau orang anak enggak ada orang jarang Nasruddin ya misalkan jangan Nasruddin arane sebelumnya anaknya ya kayak mikir masih bakal orang anak maning terus
Jadi yang kami lakukan di alam dunia ini sejadi bermakir toh. Artinya namanya sampai kapan di alam dunia ini dua sama masuk kehidupan sing dewa terupanya kehidupan akhir. Ini alam dunia tak pikir sampai paling sudah 100 tahun dia, paling hebat. Jarang-jarang dengan saya itu 100 tahun. Ya, umat-umat itu kaji Nabi Dawud Salidap lalu yang sampai kapan namanya dilihat tepokan paling terusnya ini. Ayo sampai 20 sampai 30 yang baru yakin nanti baru bembu berarti. Ya. Nah saya ini dilihatnya ya. Orang masyarakat ini sampai semua kaji Nabi semua umur kalau beri. Saya kepala disebut kayaknya umur 40 kan udah siapa sih ya? Kaji Nabi nggak harus dirasa ya. Jangan orang tahu bukan kau jadi sini ya. Tapi si teman-teman mulai sakit, sawitnya bukan gila nih. Tokoh hebatan. Jadi memang orang giliran sih seneng temen alam dunia kan sudah lawas tuh iya setengah betul dari bawah terlalu setengah umur ya paling orang setengah umur gitu kan baru setengah umur baru sampai tak setengah umur begitu nanti betul-betul terus sampai kapan umur makanya sampai kapan ketika masih hidup di alam dunia kenapa sih kalau sampai kapan tetap kita datang mesti kalau hidup di dunia tetap kita harus mencari untuk kehidupan di alam dunia tapi jangan menyampaikan mengesampingkan masalah kehidupan yang abadi yaitu kehidupan akhirat. Ya Ali sahabat Ali man utawi sabana wong iku qara maca sapa wong Al-Qur'an ing Al-Qur'an walam yahillan orang halalaken sapa wong halal ing barang halalaken Al-Qur'an walam yahrumma lan orang haramaken sapa wong haram kang den haramaken Al-Qur'an kana maka ana sapa wong iku minal ladzina sakimu akeh nabatu kang padha buang sapa alladzina kita bawai ing kita dan Gusti Allah wa ra'adhim ing gurine alladzina agar kau baca Quran belajar main Al-Qur'an ketika sudah belajar Al-Qur'an barang yang diharamkan tidak dilaksanakan tidak diharamkan artinya nongkok sing halal yang halal sing haram yang haram tapi dilakoni ya haramnya hambar baik jangan seperti ya Al-Qur'an maka mulai ibarat apa jadi panjang itu kayak musim buang madu dari Gusti Allah melalui belakang menyampaikan menjalankan maka ketika yang sampai ke nervous istilah Al-Qur'an keharam dia itu dilaksanakan karena orang kalau sampai kayak buang dari istilah dari belakang ulama jadi sering sampai kapan ini ngalaminnya memang kudu bener sering ngaji kudu sering-sering belajar maring menika tentang agama. Jadi pengantar dari wasiat Kanjeng Nabi jadi selesai. Untuk selanjutnya tentang fi wudu'i wassalat. Jadi mau ya intinya ning ngarep iki nerangkan Kanjeng Nabi kebanyakan menyoroti kehidupan yang sampai kabeh. Antara yang kita makan antara halal dan haram yang jelas juga akan berpengaruh terhadap kita semua. Ini seperti terhadap diri kita, terhadap keluarga kita dan terhadap anak-anak dan pesantren. Maka ketika yang sampai kepada kesinihan dunia, ketika merasa salah, dia membantu perbaiki, mulai memperbaiki diri sendiri. Karena nopo yang sampai kepada pendiri terbentuk, masih bahagia dunia dan bahagia akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi ila fasal suci bil wudu inarakan ing dalam banyu wudu was salat dalam salat ulangan nikah sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Ali wa sahabat Ali istiqoso rata kena sira isbah wal wudu ing nyampurna akal banyu wudu fa inna maka satamana yang menyempurnakan banyu wudu iku syatrul imani setengah saking cawangane iman. Kanjeng Nabi berkatakan harus sampai kabeh banyu wudu kok disempurnakan banyu wudu ya sunah-sunah dilakoni itu di antara menyempurnakan banyu wudu. Fa idza tawaddu'ta maka tatkala banyu wudu sapa sira fala tusraf maka aja luwiha batas sira fil ma'i ing dalem banyu. Ketika
yang sampai kabeh banyu wudu kanjeng Nabi pesan pada sahabat pamit kowe aja nulian bangunnya anggar kesunahan Nabi kuliah itu boleh ajakan pampat aja lima aja kakean sesuai dengan kesunahan saja ketika kita terus sudah jelas itu kanjeng Nabi berkata ufala usul-bil mati aja nulian hindari bangunnya buka ciam dengan ramu yang belah baru teman bahas wa idza farahta maka tetekalane rampung sapa sira min turin saking sesuci faqra maka maca sira inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr akhirih min ba'di hasri qadamaini sa sampune masuwe sikiloro asara marotin ing 10 ambalan. Tadi Nabi menetapkan agar rampung baju wudu, ya rampung baju wudu wis masuk sikil barakut ukur maca inna anzalna ping 10 itulah pun yang monggo namanya apa ini kuasa kanjeng Nabi mari sahabat ali maka dari kanjeng Nabi yufarriju wahu hammaka maka Gusti Allah yufarriju maka bakal ngilangkan sapa Allah Gusti Allah hammaka ing kesusahane sira nggar wudu rampung sikile Gusti asuh anggen maca inna anzalu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr ing 10 makanya sampeyan panti ilangna kesusahane monggo dipraktekkan enggak apa-apa niku wasite kanjeng itu orang-orangnya enggak mau jangan kalau makane sampai mangkat terus nang komat patut itu wasite kanjeng gimana sahabat alasan itu bukan pengen dilakoni monggo niki dari kanjeng Nabi maka akan dihilangkan kesusahannya dari Gusti ya Ali wa sahabat Ali idza farahta matsutakawan dalam sapa sira minat taharati saking sesuci fahud maka lamasira ma'an ibadu dari kena ya anggar wis rampung sesuci anggar wis rampung banyu wudu fahud pukul jukut makan ing banyu wamsah lan masuk asiro biadaika kelawan tangan siro rokobataka ing bulu siro jadi sama-sama rambut kalau kawang anak musab nih kene bisa banyu ning bulu kowe memang wasiate kanjeng Nabi dari botol kukun jukut banyu diwakana kene ing bulu wakul lan ucap sira sawise ngusapen banyu maring gulu ya subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta wahdaka la syarika lak astaghfiruka wa atubu ilaik macam iki tapi sawise gulu iki nek ono tukul maca subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta wahdaka la syarika lak astaghfiruka wa atubu ilaik. Aku serampung mataniku thumma ndur maka keri-keri ningali sapa sira ilal ardi maring bumi dideleng bumine waqul lan ngucap sira asyhadu anna muhammadan abduka wa rasuluka fa inna man qala hadza carakan Nabi fa inna man nakasa temene wong iku kala ngucap sapa wong hadza ikilah doa kang Gusti kesebut ghafara maka ngampura sapa Allah Gusti Allah lahu maring wong kula syahiratin ing saben-saben dosa cilik wa kabiratin lan dosa-dosa gede maka bisa macam itu insyaallah yang sampai kapan yang boleh dosa-dosa Gusti Allah baik dosa yang besar maupun dosa yang kecil. Jadi sampai anak musab kayak berbaju itu aja jadi ibu teman aja sama ngerti ilmu dia boleh ya itu dulu ngerti ilmu dia karena dulu anak tuntunan ya dari orang karena kita tahu waktu tidak awal kita kadang-kadang uang nyemit balik kita juga ya pasti kan enten tuntunannya enten sing diamati tidak ramai sudah
memang tuntunan Kanjeng Nabi wasiat Kanjeng Nabi mari sahabat Ali karamallahu wajhah. Ya Ali wa sahabat Ali, innal malaikata satuna para malaikat iku yastaghfiruna padhanuwunaken sapa malaikat lil insani yastaghfiruna iku padhanuwunaken pangapura sapa malaikat lil insani maring manungsa madama salagine langgeng sapa manungsa ala tuharati ing atase secuti walam yuhaddis lan turung hadas sapa wong. Jadi ketika yang sampai kabeh isi dalam keadaan suci, isi duwe banyu wudu, maka malaikat-malaikat Gusti Allah niki pada njalukake pangapura bonyong sampai kabeh yaitu wong sing suci selagi durung kena hadas. Mulane banyu wudu sih orang salat kali-kali. Sebabnya ketika yang sampai kabeh suci, niki malaikat pada ndongaaken maring sampai kabeh disunahkan ing menika pangampuranipun Gusti Allah. Selagi ini suci, ibu malaikat pada nyuwunaken maring Gusti Allah ngampura wong sing suci. Ketika wis ada sing salat, iki pas kanjeng. Ya Ali wa sahabat Ali, man utawi sabe wong iku ihtasala ati sapa wong ya mal Jumat ing dalem dina Jumat, ya mal Jumat ing dalem dina Jumat ghafara maka ngampura sapa Allah Gusti Allah lahu maring wong ma bainal Jumat ing dalem dosa antara Jumat ila Jumat maring Jumat kang weneh. Angger wong ana wong lakoni salat Jumat, salat Jumat atus disip. Maka Gusti Allah niki bakal ngampura maring dosa-dosa wong antara Jumat niki dumugi Jumat sipan taka. Wa ja'ala lan dada'aken sapa Allah dalika mengkono adus sawaban ing ganjaran fi qabrihi ing dalem kuburane wong. Wasaqala lan ngaputaken apa adus ala misani ing atase timbangane wong. Ampun dalam sakto, tapi Gusti Allah besok pada tersangkan ganjaran ketika di alam kubur lan bakal ngabutaken maring timbangan amalia yang sampai kabeh ingkang sae. Allahumma amin ya rabbal alamin. Maka anggapan Jumat niki kok pada melaksanakan adus sunnah Jumat. Nawaitu Islam kubur sholatul Jumat sunnatan lillahi ta'ala. Niat sekalinya atus amal sholat Jumat. Waktunya kapan? Anggapnya wong belajar, amal musgawe sim penting sudah keluar matahari. Zaman kan sebut matahari, kan niatnya baru besok kalian apa-apa sehingga mau Jumat tadi orang sama. Dinaikkan dari kaki bukan ke awan itu para saat musik sudah kenapa sudah keluar kata jadi niatnya dinaikkan untuk melaksanakan sholat Jumat atau sunnah. Ya Ali wa sahabat Ali, alaika natqana sirah bisiwaki kelawan siwakan fa fihi maka ing dalam siwak arba'atu wa ishruna utawi 24 apane fadilatan fadilai keutamaan fitini ing dalam agama wal badani ing dalam awake. Sampeyan kabeh kok pada siwakan saja sikatan. Sebab bermanfaat ala fadilai wa agama kan apa itu cuma bagi diterangkan ini kita memiliki bagi diterangkan fadilai 40 agamanya kalau doa yang ya bukan boleh salah anak tapi udah baca salah ini dijadikan ini kesalahan bukan pada cara meninggalkan maring sifat. Ya Ali sahabat Ali alaika natabana ingat sirah fi sholati kelawan lakoni sholat fi aqdiha ing dalam pira-pira waktune sholat. Ya sampai kabeh sholat pun tepat pada waktunya aja diundur ya sebab diundur waktu waktu nglakoni sholat terus sampai kabeh badane mentungi awake dhewe.
Anjing itu waktu Israel, kalau umur Israel jangan dihancur, karena itu mani, kedua mani hancur mani tak pernah kembali ke siapa, anak teman atau contoh cuma di sampai anjing, ini kok fungsi mundur sholat, kok jam siji, kok jam tengah lorok ya, klip di sini jam telu lah, akhirnya bubar waktu dulu, mulai kok alaika bisolati fi aqatiha, fa innaha maka saat temen sholat itu rasul kulli fadilatin. Gemenika kepalane saking pira-pira keutamaan wasanamu kulli ibadatin lan dadi pokoke saben-saben ibadah. Jadi ibadah yang lain yang pertama kepalanya sholat. Mulai sholat digising pertama di Hesa. Orang pertama kalau sholat berpira buatan. Pertama sholat kan primen. Orang yang lain bukan. Kalau sukul ibadah ini sholat. Sumber pertama ditakani maksudnya saja sholat itu diisit. Sholatnya kayak apa? Sholatnya baik atau tidak? Sholatnya apik yang buka beramalnya bisa kedoa. Ini kan sholat yang berisi. Maka faidah sholat sa'il amalu, faidah fasidat sa'il amalu. Jadi sholat tadi wasalamu kulli ibadatin. Ya alim sahabat alim tamanna ngarep-ngarep sapa tamanni ngarep-ngarep sapa Jibril malaikat Jibril ayyakuna ing ta'ana sapa min bani Adam saking anak putu Adam lisab'i sholin krana pitung pira-pira perkara. Tamanna Jibril ayyakuna min bani Adam lisab'i sholin. Malaikat Jibril ngarepaken saking anak putu Adam itu kira-kira pertama. Sing pertama apa? Diharap dari malaikat Jibril. As-sholawatil khamsi man imami. Sing nomor pertama sing diharap saking wong anak putu Adam yang sampean kabeh. Sing pertama wong sing gelem nglakoni salat limang waktu serta imam, berarti berjamaah. Sing nomor loro ne wa mujalasatul ulama. Wong sing seneng nunggu ulama sing sering ngaji. Nomor 3 ne wa iyadatul marid. Wong sing seneng gimana kok niki mare wong sing liyan. Nomor 4 ne wa tasbihil janazah. Wong sing gelem ngiringi mare jenazah. Wa saqiyil ma'i lan wong sing seneng maringi minuman. Wasulhu bainal isnaini lan wong sing gelem mendamaikan antara dua orang muslim. Wa ikramil jari lan wong sing gelem mulyakaken tangga wal yatimi lan gelem pada mulyakaken anak yatim. Itu diharapkan oleh malaikat Jibril wong sing yang baik. Diharapkan mudah-mudahan anak kita menjadi kayak ini kita pengen Jibril. Jangan kenapa murad dari malaikat Jibril sebabnya nglakoni pitung perkara nih. Sing pertama seneng dadi wong sing salat berjamaah, nomor 2 seneng dadi wong sing para ulama, seneng dadi wong sing gelem niki marang lara, seneng ngiringi jenazah, seneng main air kepada orang yang merasa lelah atau lagi ngorong, lan gelem dadi wong sing mendamaikan antara dua orang yang sedang berseteru, lan dadi wong sing gelem mulyakaken tangga, lan mulyakaken anak ya. Jadi yang tahu pun wasiat kanjeng Nabi Muhammad SAW tentang sahabat Ali. Ya Aliyu wa huwa a'lam bisawab wis limang halaman. Maksudnya banten mau arane ngaji pasaran ya. Jadi banteran sementing kena insyaallah di insyaallah. Mudah-mudahan ya dan menikah menjadi awal kami perlu sampai akhir untuk mempelajari kitab Al-Minhajus Saniyah yang mudah-mudahan setelah ngerti mari isinya kita menjadi mudah-mudahan sampai kami bisa introspeksi mari diri panjenengan pulau pribadi sehingga yang sampai kami bisa memiliki kehidupan yang sampai kami berpengalaman dunia kantor primer besok kantor primer itu ada pilihan pada kita masing-masing. Hanya disampaikan untuk sangat menyampaikan yang ada pada kitab Al-Minhajus Saniyah untuk semuanya untuk pengamalan kembalikan pada masing-masing. Ya.
silakan. Jadi mudah-mudahan manfaat ini pulau pribadi dan mudah-mudahan manfaat kami pada studio. Mengakhiri kelayan urusan Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Benar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita sekarang pun jadi wonten perintah-perintah dikumpul dirahmatan prabu dan maaf studio akhirul kalam wa ala bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.